Hola amigos, bienvenidos a este nuevo vídeo de la guía de Dark Souls. Os saludo y bueno, vamos a continuar con esta aventura. Bueno, si os acordáis, habíamos hablado con esta mujer que era la que nos daba el frasco de Estus, ¿vale? Entonces venimos aquí, nos equipamos el frasco de Estus y las gemas por si acaso. Bueno, entonces venimos por aquí, vamos a investigar un poco. Bueno, aquí tenemos un hombrecillo que nos cuenta un poquito, si habláis con él más detenidamente, nos cuenta un poquito la historia y, bueno, y un poquito Dark Souls. Bueno, entonces hacemos el juramento. Y pi. Vale, bueno, hemos cogido el sello. Aquí parece ser que no hay nada. Recuperamos las almas. Y vamos a hablar con este hombrecillo. Está cerrado y tenemos que darle la llave, por lo que parece. Así que, bueno, vamos a hacer un par de cositas, ¿vale? Bueno, en primer lugar, tenemos que venir aquí, tomarnos un alma de soldado anónimo y todas las almas que podamos. Y ahora hablamos con este hombrecillo y nos faltan almas. Nos faltan 500 almas, vale. Vamos a ver qué tenemos por aquí. Fragmento de titanita. Vale, está bien. Entonces venimos por aquí. Y caballeros, voy a explicaros cómo se obtiene otro frasco de estos en este nivel. En esta piedra golpeamos y frasco de estos. Con lo cual podemos llevarle este frasco de estos a la señora y así que nos dé otro frasco de estos. Bueno, venimos por detrás de la herrería y cogemos alma de soldado anónimo y gema de vida. Con lo cual esto nos va a venir bien para poder comprar en el herrero. Vale, bueno, ya tenemos 2300 almas, con lo cual ya nos permitiría comprar el escudo. Entonces hablamos con ella, le damos el fragmento, mejorar fragmento de estos y ya tendríamos 2 frascos estos nada más empezar el juego. Vale, entonces venimos por aquí y vamos a hacer lo siguiente. Vamos a venir aquí al hombrecillo, le vamos a comprar este escudo, 2000 almas, ¿vale? Y acto seguido lo que vamos a hacer es equiparnos la estrella de la mañana, seleccionamos a este pibe y le matamos. Bueno, os preguntaréis, ¿para qué estará matando a este hombrecillo?
You won't get me. Se protege, pero nosotros somos poderosos y le matamos. Vale. ¿Para qué hemos matado a este mercader que nos es tan útil? Bueno, primero hemos comprado el escudo, ya que al matarlo no os preocupéis porque al cabo de que nos pasemos el juego reaparecerá aquí un ataúd y pagando 2000 almas aparecerá el espíritu del mercader, con el cual podremos comerciar normalmente, pero nos da la armadura de Seldora. La armadura de Seldora yo la quiero porque la armadura de Seldora proporciona incrementa el número de almas obtenidas. Si veis aquí en la descripción, su diseño recuerda a los días de gloria de Seldora en pleno auge de la piedra brillante y su efecto incrementa las almas adquiridas, con lo cual si nos equipamos la armadura de Seldora, bueno, pues vamos a tener un plus en recolección de gemas. Así que bueno, ya sin más dilación, vamos a pasar a la primera zona, el bosque de los gigantes. Bueno, venimos por aquí y vamos a ver qué tenemos aquí. Moneda oxidada. Bueno, venimos por aquí, tiramos de la palanca y continuamos por aquí para bingo. Bueno, después de esta tontería llegamos aquí, ¿vale? Vamos a venir por aquí. Vamos a abrir esto. Efigie humana. Bueno, teóricamente por aquí se podría saltar y llegar a coger ese objeto, ¿vale? Y como ya os he dicho que se me dan bastante bien los saltos, bueno, si continuamos por aquí podremos acceder a otra entrada de la cascada donde podremos coger ese objeto. Pero como ya os he dicho que yo soy un adicto a los saltos, pues saltamos por aquí y caemos justo. Entonces recogemos hueso de regreso y alma de no muerto perdido. ¿Veis? Y cómo salimos a la zona de la cascada y entramos en el bosque de los gigantes. Si os fijáis, esta es la cueva por la que podríamos haber bajado, ¿vale? Bueno, pues entonces continuamos por aquí y ahí hay un nombrecillo, pero que de un par de golpetazos nos lo cargamos porque, bueno, porque somos un guerrero con bastante nivel. Entonces venimos por aquí. Estos hombrecillos nos dan gemas de vida. Y aquí encendemos la hoguera. Perfecto. Primera hoguera del bosque de los gigantes encendida. Bueno, continuamos. Vamos a cambiar de lado porque así nos ven estos hombrecillos. Y los podemos matar. Yelmo de infantería hueca. Bueno. Ahí veis un hombrecillo que nos dispara con un arco. Y ahí otro que viene. Entonces, matamos a uno.
y nos dejamos caer encima de este cadáver. Y criticazo. Bueno, venimos por aquí y cogemos otro almita. Vale. Bueno, continuamos. Y llegamos aquí. Vamos a curarnos. Bueno, vamos a venir por aquí. Vamos a dar una vueltecita. A ver si queda algún cadáver más. Parece ser que no. Vamos a venir aquí. Cogemos una gema de vida. Venimos por aquí. Y bueno, vamos a continuar. Mucho cuidado con estos hombrecitos. Una hostia, no sé por qué, porque estaba ahí medio cubierto, pero bueno. Venimos por aquí arriba y cogemos este objeto. Entonces, ¡ah!, nos tiran flechas desde ahí abajo. Cuidado con no caeros, que casi me caigo. No manquéis como yo. Cogemos la espalda y crítico. Y adiós, señorito. Bueno, los saltos. Entonces, espada corta. Nos vamos a equipar la espada corta, ya que bueno, no es una espada del todo mala. Y bueno, no es un arma buena. El set de movimientos es rápido y demás. Pero bueno, la pega es que su daño es muy reducido. Entonces, una gema de vida. Vamos a hacer un reconocimiento. Comprobando que no hay ningún otro... cadáver que pueda despertar y jodernos. Ya que, bueno, aquí veis a este caballerete que no habla con nosotros y que guarda una espada recta rota. Bueno, el caso es poner el arma a dos manos, darle un par de hostias y retroceder. Como veis, él nos hará un set de movimientos. Bastante bueno. Pero si le cogemos la espalda, posiblemente acabemos haciéndole un crítico. Cuidado con esos movimientos. Mucho cuidado. ¿Lo veis? Por eso hay que tener cuidado. Esperéis a que haga su set. Y le dais un golpecito. ¿Veis? Como veis, pega muy duro.
y es bastante rápido. Como veis, pega bastante duro. Cuidado con esa carga. ¡Conseguido el crítico, por fin! Bueno, no os quedéis muy detrás porque os puede hacer un golpe. ¿Veis? Yo ahora he intentado hacerlo muy deprisa y casi me mata. Entonces, lo mejor es que esperéis a que haga su set. Y... ¡hasta luego, amigo! Bueno, y nos deja espada de caballero de Heide. Vamos a verla. Espada de caballero de Heide. Como veis, tiene daño... escala muy bien con la... bueno, no escala prácticamente bien, pero tiene bonificación de electricidad. Y bueno, tiene de daño 75 más 45, así que bueno, no está mal del todo. Bueno, pasado este momento, entramos en la niebla. Vais a perdonar un segundito porque esto se me ha descuadrado. ¿Vale? Vale. Bueno, continuemos. Entonces. ¡Uy, un fulano! No pasa nada, está muerto. Aquí vemos que hay un fulano que no nos ataca. Armadura de infantería hueca. Perno de madera. ¡Un enemigo! Le cogemos la espalda y ¡zum! Hasta luego, tío. Bueno. ¿Veis esto de aquí, verdad? Bueno, por aquí no podemos entrar, pero os sonará. Ya os digo que os sonará. Un arquero, esquivamos el primer golpe. Y esquivamos a su colegui. Como veis, de un golpetazo fuerte mueren. Digo, a ver si me va a matar ahora el Parguelas. ¿Esperáis a... ¿Esperáis a que os tire la bomba? Y entonces, ¡catapum! Bueno, aquí hay otro hombrecito. Guardando este objeto. Una rodela. Ya sabéis lo que es una rodela. Es un escudo pequeñito. Pero que, bueno, a mí no me hace especial ilusión. Bueno, matamos a este caballerete. Urna de brujería. Bueno, ¿veis? ¿Veis esas puertas, verdad? Bueno, antes de abrirlas, vamos a venir por aquí. Nos dejamos caer. Y encima de este hombrecito... y le damos matar. Bueno, vamos a ver. Si bajáis por aquí, vais a tener el camino mucho más fácil, ya que abajo está plagado. Bueno, no plagado, pero sí que es verdad que hay un par de enemigos.
Y mirad, este es el hueco del que os había hablado. Entonces, para coger aquel objeto, tenemos que hacer un saltito. Una efigie humana. Ahí hay un caballero. Al cual tendremos que matar. Vale, y aquí vamos a curarnos porque no quiero que me maten en esta zona. La verdad que si me matasen en esta zona sería bastante cutre. Bueno, como veis aquí tenemos dos hombrecillos. Uno que sube y el otro que aguarda abajo. Pero ¿qué le podemos dar? Matarle. Entonces aquí hay más hombrecitos. Entonces, venimos por aquí. Bueno, y ese nos ha dado, porque es un gilipollas. Compañero. Y los matamos. Bueno, como veis ya no quedan más enemigos. Aquí están las escaleras. Y aquí hay un objetito que es 3 gemas de vida. Bueno, continuamos por aquí. Y si os fijáis, ahí hay un objeto al que no podemos acceder. Y por aquí arriba hay unos caballeretes, los cuales, si entramos aquí, saldrán corriendo para hacernos una emboscada. ¿Lo veis? Ahí están. Bueno, los matamos y una vez que ya nos hemos librado de la emboscada, ya sí podemos venir por aquí. Bueno, ahí hay un bicho que es una salamandra, ¿vale? La cual nos tirará esas bolas de fuego e intentará matarnos. Pero si tira la bola de fuego, salimos corriendo y abrimos la puerta, nos dará el tiempo exacto para entrar y que no nos dé la llama. Y entonces venimos aquí y tenemos un objeto súper chulo y súper útil. La verdad que yo de momento no lo he usado bastante, pero espada larga de fuego. Bueno, como veis, la espada larga de fuego hace bastante daño y tiene bonificación por fuego. Bueno, entonces nos vamos. Y para no hacer todo este camino, otra vez subimos la escalera. Bueno, ¿por qué os he dicho que vengáis aquí antes de abrir las puertas? Pues bien, tras esas puertas hay una mercader y una hoguera. Pero claro, si hubiéramos entrado y activado la hoguera, todos estos caballeretes que estaban por ahí tocándonos las narices, pues nos habrían vuelto a reaparecer. No son complicados, pero bueno, sí que es verdad que incordian un poquito. Entonces, venimos aquí, abrimos estas puertas, entramos y encendemos la hoguera. Y bueno, hasta aquí esta primera parte del bosque de los gigantes. Un saludo y espero que os haya gustado. Nos vemos en el próximo vídeo. ¡Hasta luego!